Hola chicos, veremos ahora cómo convertir un tema o una grabación que está en un solo canal a dos canales a estéreo. Para ello ingresamos al SoundForge, es mejor ingresar así, botón derecho y abrir. Una vez que estemos dentro del SoundForge, ¿sí? Vamos a abrir y escogemos, en este caso yo tengo preparado un MP3 que he grabado, La que he era de la bajado, comunicación. ¿no? Que está grabado en un solo canal, ¿sí? Entonces, La era de la si comunicación lo está llena de reproduzco, paradojas. Estamos. está muy bien grabado, además está editado, creo, pero en un solo canal, no está en dos canales. Para convertir a dos canales, lo que hay que hacer es irse a proceso, al menú proceso, escoger convertir canales, ¿sí? Y lo que hacemos es hacer un clic aquí y buscar la opción que vaya de mono, mono es uno solo, a estéreo, estéreo es dos canales, al 100%, hacemos clic en OK y si lo extendemos te muestro ya está en uno y dos canales. Esto es muy importante porque cuando tú grabas y quieres reproducir esto en algún aparato que sea estéreo, no se escucha muy bien, se escucha en un solo parlante. Entonces si lo conviertes a dos, ya puedes escuchar de mejor forma en estos aparatos estéreos, ¿no? No se notará La mucho era la de la diferencia, comunicación está llena de paradojas. Estamos. pero si lo reproducieras en un aparato estéreo sí se notaría la diferencia. No te olvides grabarlo al final, no ve, con Save As, y bueno, escoger MP3 y colocarle un nombre. Nos vemos. Bueno chicos, en edición también te va a servir a veces cuando particularmente grabas tu voz. A veces la voz es muy delgada o a veces es muy gruesa. Entonces lo que se hace es cambiar los semitonos, ¿no? Para ello, por ejemplo, aquí tengo grabado La esta era de voz la de locución. comunicación está llena de paradojas. Estamos más conectados que nunca. Bueno, entonces veremos, lo que hay que hacer es ir a efectos. Vamos a agregarle un efecto, ¿ya? Y tenemos que escoger este efecto, pitch. Entonces lo que hacemos aquí es escoger el efecto shift. Te lo muestro aquí. Entonces entramos aquí a lo que dice el manejo de los semitonos. Aquí está semitonos, ¿ya? No hay que exagerar con esto, ¿sí? Es decir, hay que subir una, dos o tres unidades en el caso de que quieras la voz gruesa o la quieras un poquito más salgada. En realidad lo que hace es maneja las velocidades, los semitonos, ¿no? Si yo lo hago un poquito, por ejemplo, a este lado, ahí al 11, digamos, por ahí, ¿no ve? Y veo, La listo. era de la comunicación está llena de paradojas. Estamos más conectados que nunca. Pero no sabemos bien a quién, aquí o a dónde. Entonces lo que parece es que es una voz de una ardilla, no ve, de un animalito, ¿no? Pero lo que está pasando cuando muevo hacia este lado, y esto aumenta positivo, es que aumenta la velocidad, ¿ya? De la misma forma, si voy hacia el otro lado, fíjense, estoy en cero y voy a -1 o a -2, ¿sí? Y hago una vista La era de la previa. comunicación está llena de paradojas. Estamos más conectados que nunca. Pero no sabemos bien a quién. Entonces, lo que se necesita a veces es que tengas una voz un poquito más gruesa o más delgada, dependiendo del tono de tu voz, por estos semitonos, ¿ya? Ahora, cuando yo tengo un archivo así seleccionado como este y le aumento la velocidad, el tamaño del archivo se va a reducir, ¿no? Porque las ondas se hacen más pequeñas, estoy avanzando más rápido, ¿sí? De la misma forma, si yo agarro y jalo este botoncito hacia este otro lado, estoy haciendo más lenta, ¿no? La locución, estoy haciendo mucho más lenta. Entonces el archivo también va a ir creciendo, se va a hacer más grande. Entonces a veces eso no es aconsejable, ¿sí? Entonces lo que tú tienes que hacer para que quede con el mismo tiempo que estás manejando aquí es preservar la duración, ¿no? Cambias esto y escoges preservar la duración. Entonces depende un La era de poco la comunicación está llena de paradojas. de la voz. En este caso yo tengo una voz grave, una voz gruesa, ¿no ve?
bueno, el locutor, no es mi voz, ¿no? Para grabar este tipo de archivos se necesita un buen micrófono, ¿sí? El micrófono que estoy usando ahorita, por ejemplo, no es tan bueno, por eso la voz del locutor se escucha más fuerte incluso que la mía, ¿no? Entonces puedes jugar tú con esto, ¿no? Incluso con esto puedes trabajar, ¿ya? Pero no es aconsejable, es aconsejable subir uno o dos puntitos, ¿no? Por ejemplo, yo lo voy a mover hacia este lado, uno, dos, tres, digamos 4. La era de la comunicación está llena de paradojas. Estamos más conectados que nunca, pero no sabemos bien a quién, a qué o a dónde. Nunca. Entonces presiono stop, ¿ya? Eso puedes ver aquí, ¿no? La duración, si tú escoges preservar duración y le das en OK, ¿no? El tiempo va a ser el mismo, va a respetar, ¿ya? Pero sí ha cambiado. La era de la comunicación está llena de paradojas. Estamos más conectados que nunca, pero no sabemos bien a quién, a qué o a dónde. Nunca antes. No te olvides entonces ir cuando quiero aplicar un efecto, efectos, ¿no? Estamos trabajando con el efecto pitch y shift. ¿Listo? Si quieres deshacer esto o quieres grabarlo también, acuérdate que entramos a file, vamos a grabar como, ¿no? Puedes grabar en MP3, no te olvides que estamos trabajando generalmente en MP3 o WAV, puedes coger otro, ¿no? Te hago recuerdo que el audio a 256 kilobits como está aquí es el mejor, digamos, es de la mejor calidad, ¿no? Y obviamente escoger un lugar donde tú quieras, ¿no? En este caso yo estoy manejando la carpeta grabación y tengo, como anteriormente has visto, ¿no? Una de estas es la voz del locutor, luego hemos cambiado a estéreo, que es la que estoy manejando, y esta que sería, digamos, el locutor con voz delgada, ¿sí? Y lo grabo, ¿no? Bueno, chicos, hasta ahí tenemos ya otro efecto aplicado. Bueno, chicos, nos toca ver un efecto más, un efecto que se llama el efecto eco, ¿ya? Entonces para ello tienes que escoger un lugar determinado para aplicarle un eco. Generalmente se le aplica al final, pero tú puedes hacerlo en cualquier lugar. Por ejemplo, a ver, escojamos un momentito aquí y escuchemos. Pero somos incapaces de humanizarla. ¿No? Entonces, lo que podemos hacer es seleccionar una parte y darle un efecto de eco en este lugar, ¿no? Entonces me voy a efectos, acuérdate que estamos trabajando con efectos, hemos hecho el efecto pitch shift, ¿no? Vamos a utilizar el efecto eco, delay eco, ¿ya? Y vamos a escoger la opción simple. Entonces no te olvides, estamos trabajando con efectos, puedo aplicar a toda la grabación o solamente a una parte, como lo estoy haciendo aquí. Entonces selecciono la parte que me interesa, efectos, delay eco y simple, ¿no? Siempre tienes el botón vista previa para ver. Pero somos incapaces de humanizarla. Bueno, seguramente esto está sucediendo porque aquí ya lo he dejado con un efecto, ¿no? Normalmente debería estar así y bueno, Pero somos incapaces de humanizarla. ya está aplicando un efecto, ¿no? Entonces el delay time es el que quizás ya se ha movido y por eso es que está sucediendo esto. Lo mismo con estos botones, ¿no? Estos botones seguramente cuando tú ingreses van a estar en un solo lugar y yo ya he hecho movimientos, por eso es que me sale así como un efecto, ¿no? De todas maneras tú puedes escoger aquí varios efectos, por ejemplo este, veamos qué es lo que sucede. Pero somos incapaces de humanizarla. ¿No? Pongámosle un poquito esto aquí para ver. Pero somos incapaces de humanizarla. ¿No? Si no te gusta, escoges otro y vas probando. Pero somos incapaces de humanizarla. Tenemos miles de amigos potenciales. Bueno, mucho más largo el eco, ¿no? Y bueno, Gran Cañón, a ver. Pero somos incapaces de humanizarla. Tenemos miles de amigos potenciales, pero vivimos. Bueno, entonces tú puedes mover esto y ver la parte que has seleccionado. Y si no te gusta, pues cancelas y escoges otro, ¿no? Entonces la idea es que vayas probando estos efectos dependiendo también del trabajo que estés haciendo, ¿no?
por ahí es un jingle musical, entonces necesitas más efectos eco, ¿ya? Además, antes de colocarle OK, decirte que, bueno, estos 3 efectos son los que estoy mandando. Acuérdate lo que nos ha pasado durante la semana, no hemos podido hacer mucho el trabajo porque tenía problemas con el sonido. Entonces te mando estos 3 efectos solo para que los veas y me digas luego, me hagas una retroalimentación del si el sonido, ¿no?, está mejor o no está mejor, o por lo menos ya se escucha, ¿ya? Para la siguiente clase lo que tienen que hacer es ir alistando 3 temas musicales que tengan el mismo ritmo, ¿ya? Vamos a tratar de hacer un mix, ¿no?, mezclar 3 temas de sonido utilizando nuestro programa, el SoundForge. Pero el ritmo es bien importante, no puedo mezclar, por ejemplo, un ritmo lento con un ritmo muy rápido, ¿no? Entonces tú escógete un tema musical de tu agrado y bueno, 3 temas, mejor si son del mismo artista. Generalmente los artistas manejan, digamos, un solo ritmo, ¿no?, de la mayoría. Entonces ya a tu elección, ¿sí? Trata de que estén los archivos también grabados en MP3, ¿ya? Entonces no hay tarea, simplemente es que abras el archivo de tu voz, le vayas aplicando estos efectos que hemos visto y ya alistes más que todo para la próxima semana estos 3 temas de un mismo ritmo, ¿ya? Trabajaremos con eso y haremos un mix. Entonces ahí lo que tenemos que hacer es estudiar un poquito el ritmo, ¿no? Normalmente hay una batería generalmente en los temas que es las que lleva el ritmo, ¿no? Entonces tú tienes que ver el ritmo, si es, por ejemplo, lento, ¿no?, digamos tan, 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 y los 2 temas sí tienen ese mismo ritmo, ¿ya? O si es un poquito más rápido, digamos, ¿no?, pam, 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 pam. Entonces escuchen un determinado tema eso. Entonces ese sería, digamos, tu tarita, buscar estos 3 temas con un mismo ritmo, ¿ya? Bueno, a ver, yo voy a escoger en este caso, a ver, probamos con este también. Pero somos incapaces de humanizarla. Bueno, entonces ahí digamos, OK, ¿ya? Entonces veo cómo ha quedado, ¿sí? Hemos tenido tanta información, pero somos incapaces de humanizarla. Tenemos miles de amigos potenciales. Bueno, entonces así quedaría el trabajo, ¿no? Tengo 2 canales, le he puesto algunos efectos y veremos todavía muchos más efectos. Ya falta el copiar, por ejemplo, una parte de esto y hacer que esto se repita, ¿no? Nos falta ver varios efectos, pero lo iremos haciendo a medida que vayamos avanzando. Te pido una cosa también: si ves y reproduces este archivo en YouTube como les he pedido, coloca tu nombre abajo en los comentarios, ¿sí? Entonces ahí colócame alguna cosa, ya lo vi profesor, alguna cosa así. Si el sonido no se escucha bien, también alguna cosa coméntame, particularmente tu nombre, porque eso es lo que necesito ver, quiénes realmente se interesan aquí en esto, ¿no? Listo, nos vemos, chicos.